Ikiganiro kijanye no kwakira ibikoresho bisanzwe bikanyisha. Kuva ku igenekerezo rya 6 Nzero 1997, igihugu cacu carateye umukono ku masezerano y'i Montreal ajanye no kurwanya imyuka mibi ibangamira igisenge, naho iyo myuka itari bwaboneke mu gihugu cacu canke ngo dukore ibikoresho biyisohora. Naho rero bimeze uko, igihugu cacu kiguma cubahiriza congera gikurikiza imigambi mpuzamakungu ijanye no kubahiriza ayo masezerano yashizweho n'ibihugu vyose vyateye ko umukono. Nico gituma umugambi w'igihugu ujanye no kurwanya iyo myuka mibi, igihugu cacu cashizeho imigambi itandukanye kugira gishobore na conyene gushika kw'ihangiro ry'amasezerano y'i Montreal mu ntumbero yo kuyubahiriza. Muri iyo migambi twovuga nko gukarihiriza ubwenge abahinga bakoresha ivyuma bikanyisha, hakiyongerako no kubaronsa ivyuma bibafasha muri ico gikorwa mu ntumbero yo kurwanya imyuka mibi ibangamira igisenge. Mu ntumbero yo kujana n'ibikoresho vy'ubuhinga bushasha, igihugu cacu cararonse ibindi bikoresho duhawe n'ikigo Ozone, tukaba twavyakiriye uno munsi, bikazofasha mu nyigisho z'abantu batandukanye, vyongeye bifashe n'amashuri atanga ubumenyi ku banyeshuri bujanye n'ibikoresho n'ivyo vyuma bikanyisha. Ni muri iyo ntumbero uno munsi twaje kwakira icese ivyo bikoresho twisunze itegeko shikiranganji nimero 770/248 yo mu 2017 yo kwigenekereza rya 3 Gitugutu 2017, rijanye n'urudandazwa n'ikoreshwa ry'imyuka mibi n'ibungabungwa ry'ibikoresho biyifise. Ivyo bikoresho twarose bigizwe n'ibikoresho bifasha mu gukora ivyuma bikanyisha ku buhinga, kubibungabunga n'ibindi. Ibi bikoresho vyaje vyisunga amasezerano igihugu cacu kigiye gutera ko umukono, arico gituma ishirahamwe mpuzamakungu ONUDI ryaciye ritanga ivyo bikoresho. Tukaba dusavye dushimitse abazobironswa kubibungabunga, kuko bizoguma ari ivya leta. Turasavye rero ku bazorezwa kuzobikoresha hakurikije amategeko ajanye no gukingira igisenge no guhangana n'ihindagurika ry'ibihe, na cane cane bakurikije ubuhinga bukoreshwa ku bikoresho bikanyisha biri mu Burundi. Tukaba tuboneyeho akaryo ko gushimira abasanzwe bafasha igihugu cacu c'u Burundi mu migambi yo gukingira igisenge n'ijanye no guhangana n'ihindagurika ry'ibihe, na cane cane ikigo Ozone, kuko bizotuma igihugu cacu gishika kw'ihangiro ry'amasezerano y'i Montreal maze akubahirizwa. Nta nkeka ko twese twunze urunani tugasenyera ku mugozi umwe tuzoshika kw'ihangiro twihaye no gukingira igisenge, gutyo dutegure kazoza keza kuri twebwe n'abazodukomokako.